Hola chicos, estamos aquí en un nuevo video para el canal y hoy estamos haciendo otro capítulo de las grandes fogatas. Y como ven, apenas escuché el ruido que estaban prendiendo fuego, vine rajando. Y como ven, como siempre, como saben, se los voy a acercar. Uy, lo siento. Voy a girar la cámara. Ahora sí, chicos. Oh, le van a tirar gasolina. Oh, mami. No, pero... ¡Oh! ¡Wow! Chicos, ¿lo vieron? Yo me voy a hacer para abajo. Che, eso es un diablo. Eso es un diablo, ma. Eso no es fogata, eso es un diablo. Ok, chicos, lo voy a achicar para que lo puedan ver bien. Ahí no sé si lo ven. ¿Qué estás grabando en vivo? Sí. Bueno, che, pero mira eso. Eso ya no es fogata. ¿Qué hiciste, Benjamín? ¿Por qué prendiste fuego a la casa de al lado? Y yo ya me estaba asustando, chicos. Mierda. Se los voy a poner a ustedes en 17. ¡Oh, chi! Desde acá se ve. ¿Qué? Cuidado. Sí, ya sé. ¿Qué estás haciendo? Estoy grabando un video para YouTube. ¿Para qué? Para YouTube, ¿Para el canal? sí. ¿Canal de quién? De Benja el Crack. Che, pero eso ya es fuego del diablo. Ya no, ¿Qué? que es fuego del diablo ya eso. Que eso ya es fuego del diablo. A la mierda. Te amo, morechazo. Y ya ahora, mami, estoy grabando. Te amo igual, que todo el mundo se entere que te amo. Les acabo de tapar una parte, pero bueno. Me voy afuera. No me voy a quedar acá, Benja. Voy al baño. ¿La puedes llamar a Maylene? Está arriba tu prima. Ay, ¿le puedes preguntar si quiere venir? Pregúntale vos, nano. Pero yo estoy acá grabando. Tienes que preguntarle, me estoy haciendo Pero... ¿Quiero ir al baño? ¿Qué ahora te tengo que preguntar si puedo ir al baño también? No. ¿Lo llamas a ese? Está afuera, Ezequiel. Chicos, no sé si los puedo dejar acá grabando.